en este lugar santo, con la única finalidad de poder alabar y glorificar a nuestro divino Creador. Hoy justamente también tenemos tener un corazón muy agradecido. ¿Por qué? Porque tenemos un día lluvioso, un día lleno de bendición, así que todos y cada uno de nosotros de verdad debemos mostrar ese corazón agradecido con Dios. Por eso hoy vamos a empezar este culto, como todos los domingos, alabando y glorificando a nuestro divino Creador. Amén. Sí, vamos a empezar entonces. Queremos hacer la invitación también a todos los hermanos que en estos momentos están llegando, tomar asiento para que juntos cantemos con un corazón unido, ¿verdad? También saludar a todos los hermanos que están viéndonos en diferentes plataformas, las redes sociales, y aquellos todavía que están en casa, les queremos decir que hay tiempo todavía, que se vengan hasta acá, hasta la iglesia, que lo estamos esperando con los brazos abiertos para escuchar algo muy importante que es la palabra de Dios. Sí, vamos a cantar y glorificar entonces con la alabanza número 110, En la cruz. Vamos a cantar gozoso y dichoso esta mañana. Amén. Herido triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante mi ser, bendíjome su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fin do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fin do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue ahí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el buen Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fin do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, Deus en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Amén. Bonita alabanza, ¿verdad? Estamos iniciando este culto dominical. Nuevamente sean bienvenidos todos los hermanos, a todos también que nos están viendo a través de las redes sociales. Cordiales saludos y a todos aquellos que no han llegado, todavía pueden hacerlo. ¿Por qué? Porque lo estamos esperando aquí en la casa de Dios. Amén. Vamos a continuar con la alabanza y esta vez vamos a buscar la alabanza número 468. 468. Hallé un buen amigo. Vamos a cantar con fuerza. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido y digno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo, Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, do creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimido, gozoso cantaré. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Dios muestra su obra, ¿no? En nuestra vida, en la vida de los hermanos, donde vayamos siempre vamos a encontrar realmente un buen testimonio de la gran obra de Dios. Amén. Por eso hay que hoy glorificar, alabar con gozo a nuestro divino Creador, ¿sí? Cantemos con el corazón todo unido y vamos a hacer que todos los hermanos también se vengan hasta la iglesia, ¿sí? Vamos a continuar con la alabanza número 492. 492. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no Preparamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosas en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia, esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no habrá, ni tristeza, ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Cuán gloriosa será la mañana. Hoy tenemos un día muy bendecido, está lloviendo, y esto para muchos hermanos, ¿no? Lo aceptan como una bendición de Dios. Amén. Sí, así que estamos muy agradecidos de encontrarnos este día domingo y poder glorificar y alabar a nuestro divino Creador. Cantemos con el corazón y así vamos a unir y vamos a cantar con fuerza, ¿sí? Vamos a seguir con las alabanzas. 400, en esta oportunidad, el número 196. 196. A Jesucristo ven sin tardar. ¿Sí? Vamos a cantar entonces. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está y te convida con dulce afán, tierno diciendo: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz escucha sin demorar y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá el Señor en tu mansión, contigo contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Esta alabanza nos dice: "A Jesucristo ven sin tardar". Dios nos llama, Dios tiene las puertas abiertas para que nosotros podamos ingresar a su corazón. Y escuchando la palabra, viniendo a la iglesia, alabando y glorificando, vamos a conectar con ese corazón. Amén. Vamos a seguir con las alabanzas y vamos a buscar el número 478. 474, perdón. 474, ¿sí? He decidido seguir a Cristo. Amén. 474. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. El Rey de gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado, la vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Cuando decidimos seguir a Cristo, no hay manera de volver atrás, ¿sí? Queremos siempre estar siendo guiados por Jesucristo. Amén. Vamos a cantar una última alabanza, la número 275, ¿sí? 275, 275. Lo debes compartir, ¿sí? A los hermanos, bienvenidos. Con una sola chispa se enciende un fuego. Y los alrededor caliéntense muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo Hasta aquí, hermanos, con las alabanzas. Muy buenos días. Buenos días con todos los hermanos que están también conectados en las redes sociales, en la Jerusalén Radio Bolivia. Esta mañana de mucha bendición, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios a través de su siervo. Y voy a pedir a todos los hermanos que están presentes, por favor, poder pasar a la parte de adelante, ¿sí? Ir llenando las primeras filas. Y así los hermanos, ¿no?, que van llegando también se van a ir acomodando para empezar de manera ordenada. Amén, hermanos. También voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, están parados, por favor, tomar asiento para poder iniciar. Y esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Jorge Yujra, quien va a orar por el culto dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. En esta mañana fría y lluviosa vamos a orar, ¿no? Aunque lindo día también. Vamos a orar, por favor, hermanos, ¿me acompañan? Pueden cerrar los ojos e inclinar la cabeza, voy a orar. Y, Padre, en esta mañana nosotros muy agradecidos a usted, Señor, porque nos permite la gracia, Señor, la bendición de estar aquí presentes en tu iglesia, Señor, para escuchar tu palabra, Padre, para también y conocer más del corazón que tú tienes para con nosotros, Señor. Sea de gran bendición, Señor, para cada uno de nosotros, Señor, este tiempo, Padre, tan precioso, Señor, donde tú siempre quieres mostrar tu corazón, Señor, a través de tu siervo. Y que la palabra que tu siervo pueda compartir a cada uno de nosotros, Señor, pueda llegar, Señor, y pueda ayudarnos, Señor, tal vez en tiempo de dificultad, de situación que muchas veces nosotros pasamos, Señor. Gracias te damos por este tiempo, Señor, y siempre te pedimos, Padre, que puedas permitir también, Señor, a los hermanos poder llegar, Padre, que también puedas allanar el camino que ellos tienen, Señor, aunque en un día un poco lluvioso, Señor, frío también a la vez, Padre, pero y sabemos, Señor, que todo este, Señor, es para, o es agrado de ti también, Señor. Te agradecemos, Padre, y así nosotros queremos encomendar, Señor, esta reunión, este culto en tus manos, Señor, orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Jerusalén Radio en Bolivia, donde también nos sintonizan en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. También mandarles, ¿no?, un saludo a distancia, esperando, ¿no?, que ellos también, escuchando la palabra, puedan tener la fuerza y la esperanza en su corazón. Esta mañana, entre todos los hermanos que están presentes, quiero invitarles, ¿no?, que puedan pasar y compartir su testimonio. Amén, hermanos. De todos los hermanos, libremente pueden pasar. Adelante, diácono. Buen día, hermanos. Por la gracia de Dios, estoy, ¿no?, para poder escuchar la palabra. Domingo que ha pasado, el otro anterior, el pastor ha predicado sobre el matrimonio, ¿no? ¿Para qué se casa si no quiere oír mi voz? Algo así dijo, ¿no? Entonces yo también le dije a mi esposa: "¿Para qué te casas si no quieres escuchar mi voz?". Algo así, ¿no? Pero me veía que la iglesia era yo, es decir, Cristo es mi cabeza, yo soy como la novia de Cristo, algo así, ¿no? Por eso en este tiempo estoy pensando, ¿no?, sobre mi vida, ¿no? O sea, sobre todo, mi esposa dice: "Tú eres muy egoísta", me dice, ¿no? Porque solo piensa en ti nada más. Claro, solo pienso yo primero, ¿no? Por eso, cuando veía que los mandamientos no podía cumplir, porque me veía que yo solo pienso en mí nada más, ¿no? En este tiempo, o sea, es decir, cada día estoy andando yo, como tengo que vender, entonces estoy vendiendo todos los días, ¿no? Y ayer, anteayer, yo le dije a un supervisor: "¿Sabe qué? O sea, yo tengo que llegar a un máximo cantidad, tengo que vender un un punto máximo que no se puede, algo así. Yo le dije: "No, a ese punto voy a llegar". Él me dijo: "Ahora, si llegas", entonces me dijo: "¿Cuánto vas a ganar?". "Yo quiero ganar tanto", le dije, ¿no? Entonces él me dijo: "¿Quieres que te haga ganar?", me dijo. "Sí". Entonces yo le dije, entonces me dijo: "¿Y tú qué vas a dar a cambio?", me dijo, ¿no? Yo le dije: "Una cena", le dije, ¿no? Ya, entonces él me dijo: "Desde hoy día voy a hacer seguimiento", me dijo, ¿no? Entonces así pasó, ¿no? Así pasó, está pasando, ¿no? Y en esta semana también teníamos que hacer algunos documentos de la iglesia, así, ¿no? Entonces, en eso yo siempre me atraso o alguna cosa, siempre pasa, ¿no? En todo me pasa, parece, cuando tengo que venir a la iglesia, siempre algo se presenta y hoy también tenía que llegar temprano. Le dije a un amigo, tenía que venir a mi casa y recoger, y él me iba a dejar aquí, después se iba a ir a otro lado, él, ¿no? Pero yo estaba confiado de que él iba a llegar y no llegaba, ¿no? Entonces yo dije: "¿Qué pasa? ¿Por qué no puedo llegar?". Siempre como alguien me jala atrás para que no llegue. Me veo que mi vida, como puedo decir de que Satanás siempre como me jala hacia atrás, ¿no? No quiere que participe en muchas cosas, en muchos eventos también, ¿no? Así me sentía. Y pensando en esto, pero cuando estaba esta semana en las cosas de la iglesia, yo vendo, digamos, todo el día tengo que buscar la venta, ¿no? Pero yo estaba nomás haciendo la cosa de la iglesia, creo que me veía que llamaban, llamaban a un cliente y yo les decía algo, y en la tarde los números saltaba casi doble, ¿no? Dios me mostraba de que si tú, o sea, solo pensaba yo, mira que si todos los días dedicara en las cosas de la iglesia, creo que doble que durante ese día que no vengo, doble se vende, ¿no? Por eso ayer estaba, estos días estaba pensando, ¿no? Realmente yo también tengo edad ya avanzado, yo pienso, ¿no? De que hasta ahora no hago nada, pero Dios trabaja, ¿no? En mi corazón también, mi mamá, mi familia no son salvos de mi parte, de mi familia, nadie. Nadie también escucha la palabra. Yo también solo miro nada más. ¿Cuándo se morirán, no? Digo. Y así es, ¿no? Me veo que tú te vas a morir, le digo, ¿no? Por eso yo les llamé un día, me tienen que escuchar, porque la muerte es así, rápido da vuelta, le digo. Por eso anterior semana, ya, por favor, escúcheme, he predicado a mi mamá, a mi papá, por favor, tienen que arrodillarse ustedes, le digo. Ya vamos a arrodillar, dice. Ya, por eso vamos a orar a Dios. Ya he predicado el evangelio, todo, ¿no? Después me dijo: "Estamos mal nosotros. Estamos enfermos ya". Sí, por eso, pues, yo voy a orar a Dios. Por eso tienen que arrodillar, yo voy a orar en posición de mano. Así dije, ¿no? Por eso oramos a Dios, ¿no? Por eso quedaron felices, por eso me dijeron que: "Ahora, ¿cuándo vamos a ir a la iglesia?", dice. Yo no traje porque aquí chiquito es el lugar, ¿no? Porque si viene, entonces yo creo que más campo necesita, ¿no? Por eso no le digo mucho a ellos, ¿no? Pero me veo que ellos escucharon, ¿no? Mi mamá ya aceptó la palabra, ¿no? También tío, todos aceptaron la palabra, ¿no? También hablo con una otra prima. Hoy vive, porque Estados Unidos vive. "¿Y cómo estás?", le digo. "Al año quiero viajar. No te preocupes. Avísame. Ya, yo ya voy a comprar pasaje", me dijo, ¿no? Pues obligado ya tengo que ir a Estados Unidos al año, ¿no? Ya solo tiene que preocupar otra cosa, ¿no? Pero me veo que, entonces yo también le pregunto: "¿Qué dice el tío de mí?". "Wow, dice que eres un asombroso, un hombre importante", dice, ¿no? "Sí, así soy yo", le digo. "Por eso todos mis tíos dicen que se alaban de vos, porque yo hablo", me dijo una de mis primas, ¿no? "El Alberto es un hombre bien importante". Claro, de vez en cuando yo le digo: "Yo soy un hombre importante. Sin mí no hay nada", le digo yo. Pero gracias a Dios, ¿no? Porque soy hijo de Dios, por eso soy importante, ¿no? Por eso así estoy viviendo todos los días. Me veo que por causa de haber conocido a la iglesia, estoy feliz. Porque si no hubiera conocido la iglesia también, no sé qué hubiera pasado. Tal vez ya no estaría aquí, pero gracias a Dios también, pastor Andrés también predica aquí, y también me salva de muchas cosas, ¿no? Me veo que pastor, escuchando la prédica del pastor Andrés o escuchando, hablando con él, ¿no? Algunas me dice esto, hace esto, aquello. Pero si no, pastor también no me da estos cargos, entonces yo tampoco no puedo hacer nada, ¿no? Así yo pensaba, ¿no? Porque puedo querer vivir como un hombre como mundano nada más. No, peor que eso, ¿no? Porque algún cliente me dice: "Vos eres un hombre, pero bien desviado de camino del ser humano, no eres humano", me dicen, ¿no? No sé qué le digo también yo, pero me veo que así me dicen, ¿no? Pero a los clientes les digo: "Si viene mi supervisor, dígale cuál es su nombre, el mejor vendedor del mundo", le digo. Entonces dice que le dicen algunos, pero algunos está ahí: "¿Cómo va a ser vos así?", me dice. Pero gracias a Dios por estar en la iglesia, por haber recibido la salvación, estoy muy agradecido ante Dios y ante la iglesia. Muchas gracias. Sí. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea? Tenemos 5 minutos más para escuchar un testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Yo también quiero dar gracias a Dios, ¿no? Dios me permite todavía aquí en la iglesia, escuchando también, ¿no?, la palabra acerca de que como Dios, si uno reconoce al siervo dentro de la iglesia, como cualquier dificultad puede descansar en él, ¿no? Con él, confiando, ¿no? Realmente así como acerca de Segunda de Reyes, sí, no traje mi Biblia, pero es acerca de Segunda de Reyes que ha compartido el pastor, ¿no? También en el culto de casadas decía, había un talador, ¿no? Que iban a talar a las orillas del río de Jordán, pero él como confiadamente muchas veces él comparaba, ¿no?, con nuestras vidas. Podía escuchar yo exactamente de que él avanzaba, ¿no?, cortando el árbol, pero no se percató, digamos, del hacha, ¿no?, cómo estaba. Si él hubiera puesto un poco más de interés, quizás hubiera tenido cuidado, ¿no? Cuando se le cayó, recién podía él decir, ¿no? "Ay, ay, Señor, esta hacha era prestada". Si sabía que era prestada, podía haberlo cuidado, ¿verdad? Así también yo podía ver en ese momento mi vida, ¿no? Como muchas veces yo hago las cosas de Dios cuando se me presenta, tomando en poco, ¿no? Pero cuando ya sucede algo, recién que estoy lamentando. Y yo no soy tanto de confiar, de abrir mi corazón, ¿no?, hacia la iglesia. Tengo, sí, el deseo en mi corazón, en mi casa, así cuando tengo dificultad, como quiero que esté ahí el siervo, que esté algún evangelista o alguna hermana para que yo pueda expresar mi corazón en ese momento, pero pasa el día siguiente, yo mañana digo, ya el día del culto, pero ya para eso otra vez se cerró mi corazón y no puedo abrir. Entonces, yo esa parte podía ver realmente ese hombre, aunque ya no tenía esperanza, pero sabía que había un siervo de Dios, ¿verdad? Entonces, a través, pidiendo a él, entonces Eliseo pudo sacar el hacha, hacer flotar, que es un metal de fierro, ¿no? Entonces, igual el siervo de Dios podría dar, digamos, paz en mi corazón con la palabra. Yo realmente quiero que Dios siempre tenga misericordia, ¿no?, de mi corazón, más que todo, para poder avanzar dentro de la iglesia. Ayer también yo recibía, ¿no?, una llamada de mi hija que vive en Tipuani, pero ella estaba tan desesperada porque estás recibiendo la guía por la misericordia de Dios de evangelista de Caranavi. Entonces, ella se sentía como acorralada. Ahora este tiempo no van a hacer la gira navideña, dice, con los niños allá. Y ella es la única salva en ese pueblo, ¿no? Entonces ella decía: "Mamá, ¿qué voy a hacer? Me llamó el evangelista y yo tengo que hacer esto, tengo que hacer", o sea, era todo que ella tenía que hacer. Así yo le escuchaba, ¿no? Un buen rato le escuché a ella que decía, me dijo que mande una carta a la alcaldía, que hable con la junta de vecinos, que tengo que conseguir unas 200 sillas y que tengo que pedir auspicio, que tengo que hacer chocolatada. Era pues así un montón. Pero yo escuchando también el día viernes como David, ¿no? Cuando peleaba con Goliat, realmente él no sentía peso, porque él decía: "Jehová de los ejércitos será quien lo va a derribar". Pero en cambio, a mi hija yo lo oía así como un problema bien grande, era un Goliat inmenso para ella, ¿no? Esa situación. En un momento yo también pensé: "Ahora, ¿cómo hago? ¿Cómo le ayudo? ¿Qué hago?". Así, pero rápidamente vino a mí la palabra de Dios para decirle: "Mira, ¿cuánto tiempo es que recibiste la salvación? Y tú estás en ese pueblo y no has predicado a nadie", le dije. "Porque si hubieras predicado, habría otra alma más o dos almas más. Entonces avanzarían con ellas. Ahora la responsabilidad es tuya, pero Dios quiere trabajar contigo", le dije así. Aunque ella veía todo que se le caía, "pero no hay mucha gente en este pueblo", decía, "pero igual, si te dijo 200 sillas, y va a haber 200", le dije así. Entonces, pero yo también, ¿no? A ella le decía, ¿no? "¿Cómo no has podido predicar?". Y automáticamente vino a mí también, ¿no? Que yo también soy así, ¿no? Yo he predicado a muchos, predico, sí, pero ninguno llega hasta ahora. A veces hay condenación en mi corazón, pero así teniendo comunión con mi guía puedo avanzar. Me dice: "Deje, espere, él ya sembraste el evangelio, ya". Todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado. Quiero en ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Esta otra alabanza que dice: "Victoria en Jesús, a través de Jesucristo somos más que vencedores". Amén. O también podemos decir victoriosos también en Jesucristo. Amén. Vamos a cantar esta alabanza. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Muchas gracias. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas. Una vez más, vamos a dar fuertes aplausos, por favor. Ahora voy a invitar al coro Nueva Alegría, sí, es el coro de la Iglesia de los Seminaristas. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas. Todos tienen los himnarios, hermanos, los nuevos himnarios que están vendiendo en la librería. Ellos nos van a cantar dos himnos de los nuevos himnarios, el himno número 232, que dice: "Gloria del cielo, mi alma llenó", el número 27, "Soy feliz porque soy de Cristo". Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito el día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo llenó mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria. Amén, amén. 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 Aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a abrir nuestro corazón. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Adelante, pastor. Sí. Buenos días a las hermanas, también hermanos. Sí. ¿Escucha bien? Sí. Esta mañana primero vamos a Aka arumirjanxa uñst'arakiñäniwa Génesis capítulo 4, uk thaqt'añäni. Génesis capítulo 4, uk thaqt'apxañäni. Versículo 1. Jumanaka ist'aptat kunams micrófono tuqik uka sum parlaskpach janicha. Maya, paya, kimsa sasa, mayat mayat yant'asirjay ukhama jiwasa sistanxa, micrófono sumaskpachat sas. Maya, paya, kimsa, jay ukham sas. Ukat ukar ist'asa, walikiskpachat, sumaskpachat sasa. Taqikun jiwasax yatiqañsax akan. Tatitu jall puriqt'anirakistuwa. Akapachan janiw jallu purkänti, pero Tatituxa jall warxattanirakiwa. Cultor purt'añamak ch'amjamakiraki, pero wali bendicionaw jallu purint'ukax. Génesis capítulo 4, versículo 1, jay ukrak ullart'añäni. Chachasti Eva warmisapaw mayacht'äwi, warmi ukar jaqim Caín wawapax, wawachaxparukiw. Ukatsti saraqinwa, jichhax mä yuqall wawanïxtawa. Tatituw churaraki sasa. Ukxaruxa Evax wawachasirakinwa, Abel sat wawaparu. Ukatxa Caín jilapanwa, Abelasti ovejarakiwa uywirinwa. Cainasti yapu yapuchiriraki. Mä qawqha tiempox pasxatakiwa. Mä urux Cainax yapupatwa achunakaw apanitana, Diosar ofrenda churañataki. Abelasti mä ovejanakarakiw suma lik'is uka aparakiña. Ukatxa, qawsusiw lik'man Diosar luqtarakinwa. Diosasti Abelarux ukhamaraki ofrendaparusa sumwa katuqana. Ukhamampisti janiwa Cainaruxa, janiwa ofrendaparux Diosax sum uñtaykatänati. Ukatwa Cainax wal colertasitana. Ukhamasti, ukatxa awayurakinwa. Ukasti Tatitux sänwa: Kunats colerasta ukhamaraki. Kunats colerasta sasina. Tatitux sarakinwa. Khiti Caina jiwantaykan ukaxa paqallq, ukhamwa jupaxa jan suma walt'äwinakar purini. Uka capítulo 15 ukakamrak ullart'araktana. Jichhäruminxa jiwas ucht'araktanwa uka coro Nueva Alegría sas. Jumanak ukar ucht'as k'uchikiptati, Nueva Alegría sataraki ukaxa. Aka iglesia tuqinxa janiw coro utjkänti, ukat ratukirakiw may may sas jawst'aptas ukaxa, Yaqha himnario, jiwasaxa jichhat khaysaru. Yaqha himnario jiwasaxa apnaqtan, ukar k'uchirt'añataki. Uka himnarionxa mayjapuniw qillqt'atäskaraki. Ukat jumati kunapachax jan walt'äwinak, ukat chuymas mayja jan waljamaki, ukat jumax uka ratux, uka himnariox, ukatak anch kusapuniwa. Nayax jumanakar saskapxaraksmaw, uka himnario alart'añtaki, ukat jumanakax q'uchallt'apxarakismaw. Uka himnarion kunati qillqataw ukax, salmonakaw uka qillqt'apxarakitana. Wali jiwakipunirakiwa. Uka himnariot uka q'uchirt'as ukaxa jumaxa wali k'uchiki sarnaqt'aparakïta. Aka arumijasti, coro Nueva Alegría sasay, uka jupanakax k'uchirt'apxarakiwa. Aka mundonxa wali cantantenakaw utjaraki, ukat jupanakaxa técnica, jay ukham, jay ukanakampi jupanakaxa sartapxaraki. Pero aka iglesian, coro nueve, coro kunsa jiwasax muntanxa, sum aruskipt'apan uka kunati qillqatäk jay uka jumar chuymamar purt'sam jay ukham. Aka grupo Nueva Alegría mayjarakiwa. Mä thurt'atjamakirakïn, ¿no? Kunti jiwasaxa ist'añ muntanxa, kunamti qillqt'atask jay uka, kunamti qillqatäk, ukrak jumanakar ist'añ munapxsma. Jay ukpi sum aruskipt'aña. Kunas uka kunsa ist'añ munaptanxa, kunsa sum aruskipt'apxan sasa. Hermanonaka, kuns uñjapa, janiw emoción ukx, sino que kunti jiwasar ist'aykist uka, kunamti qillqatäk, jay uka, ukat jinchut ist'añän, ukat chuymaru purt'arakistani. Jiwasaxa taqi kuna jan walt'äwinaka jiwasaw purt'istu ukat. Janamaki kun samaqtañ atxtanti. Ukanak ucht'asasti, jiwasan chuymaxanti mayjt'arakiniwa. Jupanakax wasitat, wasitat jay ukhamarakiw. Uka jiwasar akar ist'añ muniskist uk wasitat, wasitat jupanakax uk repast'apxaraki jiwasar ist'añataki. Sapa raturakiw jupanakaxa practicapxarak, ¿no? Mayamp wasitat, wasitat ukutxatapxarak uka himnario. español tuqit jupanaka k'uchirt'apxi uka kunams ist'asixa waliki, ¿no? Uka kunamti qillqatak ukxa ist'anchis, chuymaru puriñpa. Kuns yatiqanxa, sum aruskipañapawa, kunati qillqatak jay uka, uka wali sumaxa, ukat k'uchirt'arakiñpa. Ukat Amén, hermanos. Chhuru q'al alt'arxaparakin uka himnarioxa. Aka arumirjasti, Génesis capítulo 4, jay ukat aruskipt'arakiñan. Parlaskarakinwa Caín y Abel sasa. Sapa domingorakiw hermanonakax jutapxi. Yaqhip hermanonakax semananx maykutakirakiw cultur jutapxi. Sapa domingokiw jutapxaraki. Salvación katuqt'asaxa, maykutakirakiw iglesiar jutapxapï, domingoki. Maykutakirakiw semanan jutapxi, ukat Tatitun arup ist'apxi. Kuna horas culto lurasixa, 10 de la mañana qalltaraki, 12 del mediodía tukt'ayxaraki. Ukat kunamsa aka apasixa testimonio, coro, alabanza, jay ukhamarakiw. Mä horakirakiw ukax, mä horakirakiw jay ukham cultur sartanxa. Mä hora jani jiwasax aguantañ atjtanti, ukat ukan ikix jiwasar purt'arakistuwa. Ukat uka mä hora ist'asinxa ukat yaqha cosanakrak lup'iskaraktan, kunamarakin futurosti, ukat, ay, kamachasa, kunjams luraxa, jay ukham sakirak jiwasa lup'irtanxa. Ukat maykutakirakiwa semananxa cultur jutanxa. Ukat mä horakiraki, ukat janirak sum ist'añ atjtanti. Kunamaxpachas uka hermano. Ukat mayor jan manq'askasmati. Jani, jan desayunt'ataraki, ukat juma kunjamasmasa. Walismat, jani uskatxarakita, jan ch'amanixarakita, jay ukhamaxarakita. Ukatxa mä horar semananxa jan sum ist'karakintanti. Ukatxa jan sumäxtanti. Ukatxa kunti lup'ktan jay ukaru jiwasax mayacht'asiraktanxa. Ukat jani kunti lup'ktan ukxa kunsa lurt'añ atkaraktanti. Ukakirakiw jiwasax arkañ munxaraktanxa. Kunamti mundo de corazón ukat parlkapxarakina. Ladrilljam ch'ulqhirakinwa. Ukat kunams p'ajasa martillompi ch'aqhitasarakiw p'akjtana. Pero ukat gelatinasti, gelatinax ratukirakiw q'al t'unjtawirakix. Ukax hermanonakax culto tuqir jutapxarakiw. Ukat espiritualmente janiw ch'ullqhïkarakit, sino kuna jan walt'äwinaka juti ukat jacht'i, ukat nuwt'asiñjam munxakiraki, ukat jachaxakiraki, ukatay ukhamaxi. A ver, akam armir jan sikt'apxam. Qawqha lup'iwinakas jumanakar purt'aptma. 50.000 lup'iwinak jay ukhamarakiw purintaraki jiwasaruxa. Suma lup'iwinaka jan wali lup'iwinakarakiw. 50.000 sapüru lup'iwinaka jiwasar purt'istux. Yaqha lup'iwinakax pachpamakïskari, ukat yaqhipurusasti yaqha lup'iwinakamakirakix. Khitinakas uka 50.000 lup'iwinak q'al chhaqtayxaspax. Janit khitis uk chhaqtayañ munki. Janit khitis uk chhaqtayañ munki. Mä lup'iwi, kunasa, colertasiña. Ukat quejasiraktan, ukat mayja chuyma, mayja jisk'achasxasamakirakiw. Khitis uka lup'iwinak q'al tinkurpayxaspa. Mayoriaw jay ukham jan atjtanti. Ukat jumax may kut jutasa aka culto tuqiruxa. Qawqha tiemposa mä horakirakiw. Ukat uka mä horan taqpach juma sum ist'apxarakisma, janiwrakiw ukhamäkiti. Ukatpi chuymaxa wayja jani ch'ullqhïkitixa. Cultoxa domingo urux pay kutaw lurasiraki. Arumixata 10 de la mañana, tarde tuqirusti 3 de la tarde y media, jay ukat miércolesansti culto lurasirakiwa 7:30. Ukat qawqs culto oficial sas luraraktanxa, miércolesa, domingo, pay, ukat kims kutarakiw culto lurastanx semananxa. Ukat aka hermano tuqinakan taqinit, taqinit kimpach cultor jumanaka jutapta. A ver, ampar luqtapxam. Ampar luqtapxam, khitis ukham jutapta. Khitis, a ver, may kuta cultor jutixa. A ver, luqtapxam. Khitis pay kut jutiraki cultorux. Kims kut khitis jutarak. Domingo, miércoles. Seminaristanakax aka iglesia tuqinraki utjapxi. Seminaristanakax janiw participkapxit. Ayuno sasaraki. Jiwasax akan tuqirt'araktan mäku. Akan janiw kimspach cultor jutiri utjkarakiti. May kutakiw waljaskaraki. Ukat jiwasax lup'iraktan, kunats Tatitux jan nar yanapt'kpachitu. Kunats nayar jan uñjpachit saraktanu. Ukat janis junt'um umkasma, janis manq'kasma, jay ukhamaraki. Mayurunx kims kuta jayma añachaxa. A ver, hermano, sikt'asipxan, jumax mä semanarux may kut manq'as juma walikit irnaqasma. May kut may manq'asa seman tuqpachan uka kunjamaskpachasa jiwasan uthäwinakasaxa. Ukatxa kunams jiwasa uthasna ikintat jani ch'amanïkti usutätwa sasa. Janiw sum utjañjamäkit ukhamaxa. Vida espiritual ukaxa juk'amp ukarupi jiwasaxa chuyma, taqi chuyma jiwasax arktañisaxa. Kunapachatix jiwasa uskatana, mä resfrío churarakista ukaxa, janiw kuna ganasanïjtansa. Ikiñaki muntan, janiw kuns lurañ munjtantixa. Jiwasan cuerposax kunapachatix usuntawiyixa, janiw kuns lurañ atjtanti. Pero chuymati jiwasan usuntax ukax juk'ampi ch'ama qullt'añaxa. Chuymati usuntan ukaxa juk'amp janiw ukax jan sumapuniw ukat. Kunats ukhamäpacha, porque khitis jiwasan jak'ar utjkixa, jay ukanakarakiw t'aqhisi. Jay ukanakarakiw chacha, warmi, wawanaka, jay ukarakiw jan wali irnaqañanakar purt'araksna. Ukatxa cárcel tuqir visitt'asarakiw sartanxa. Visitt'iri cárcel tuqiru. Cárcel tuqinxa, wali suma jaqinakarakiw ukankaskanwa. Waynuchunaka, ukat jiwas parltan ukax sum ist'apxaraki. Ukat jupanakax janiw jupanakaxa jan suma chuymanïkanti, ukat jupanakax ist'apxarakinwa. Ukat jupar kunas chuymapar mantarakitanaxa, nayax juchanïtwa saraki. Ukat encargadonaka utjarakiwa, sapa departamentot utjaraki. Ukatxa sapa departamento jupanakax visitt'apxarakiwa, uka encargadonaka. Ist'aptat, sumt ist'askapta. Kuns parltanxa, cárcel tuqiru jiwasax visitt'araktana. Cárcel tuqinxa wali suma waynuchunakarakiw ukankaraki. Ukat ukan. Diabljamati. Wali suma waynuchunakaraki, suma parlt'irinakaraki, ukat jupanakaxa estudiasarakjay, ukhamarak chuymapan utjaraki, ukat kunas jan jupanakan walikitixa, chuymaparu jupar mantatanaxa, juchanït sasa, jay ukham chuymapar mantatana. Ukat sikt'asinxa jupanakax sapxarakinwa, pastor, jupaxa jiwayatana papituparu, mamitapar jiwatana, violañ munatana sas, ukat janiw nayax kuns creeñ munkayati, pero ukhamatanaw. Nayax uk ist'asax janiw entiendeñ atkati. Ukatwa chuymasaxati usunt ukaxa. Chuymaxati jiwasan usuntaspaxa, ukax jan walipiniw, ukat jiwasan cuerposati usuntaspa uk qullt'akirakisnawa. Wali importanterakiw chuymasaxa jiwasanxa. Ukatwi khitisa, chacha warmi jay ukaxa. Ukat aka ankipansti, resfrío uskaturinakakasti kamachis, ah, ah, sarakiw. Pero kunapachatixa chuyma usuntxixa ukax jani yattanti kunamas, janiw uñjaskantixa, kunamti chuymat usutaskay uka. Janit jumanaka ist'apta, wali walja maranaka mä matrimoniox utjatan, ukat akatjamatakirakiw purt'atani mä papela purintarakitan, notificación sas, ukat jani, ukat jay ukham purintasax, ukat jaljtäwinakarak purt'xaraki. Ukat kunams warmi arsurakïnxa. Kunti chuymapar imaskanxa, jay ukraki jupa arsurakixa. Ukat kawkhims warmi arst'arakïnxa, ukax janiw chachäkiti, ukax kukuliwa sarakïnwa. Ukat jaljtañaru purt'ix. Jaljtañaru purt'arakixa. Ukat jichha urunxa, ukatxa jiwasa aruskipt'añ munaraktanwa, kunamsa culto tuqirux may kutak juttanxa. Ukat horasti mä mayurunxa 24 horas, jay ukhamarakiw. Ukat 7 diarakiw semanax. Qawqhas 24 por 7ja, uka yatiñatak 168. 168 horas mä semana, jay ukhamarakiw. Ukat cultur domingonxa mä horakiw jutaraktanxa, sapa domingo. 168 horas, jay ukhamarakiw. Kawkinktansa, mundo tuqinktanwa. Mundo kunasa, qullqichasiña, nuwt'asiñanaka, jan suma lup'iwinaka. A ver, jumanaka amuyt'aptati, 168 horas, jay ukhamarakiw. Ukat qawqha tiempos iglesianktanxa, mä horakiraki. Ukat jumanaka kunamsa uka pampacht'añ munapxaraktaxa, mä hor jutasa iglesiarux. Khitis pampacht'aspa, hermanonak, mä hor jutasaki iglesia tuqiru. Ukatwa aka iglesia tuqir jutapxixa, kunjamas jupan ajanupaxa, wali llakt'ata jutapxaraki iglesia tuqirux. Ukat 168 horas jay ukhama. Ukat kuns jupanaka lup'ipxarakixa, qullqi, qullqi luraña. Ukat mä horakirakiw Tatitun arup ist'apxaraki, ukat ikxt'axarakiw qaritamakiraw. Ukat manunakas utjaraki, ukat ist'asaxa. Ukat kunamsa aka vida de creencia, ay uk irptarakispax sas. Manq'jamarakiw uka Tatitun arunakap ist'añaxa. Miércoles tuqinxa 7:30 de la noche, jay ukhamarakiw cultox akan lurt'asirakix. Ukat viernes urusti reunión zonal ukhamarakiw. Jan culto tuqir maqañ atkapast ukaxa utjarakiwa reunión zonal ukar, ukar jutapxarakismaw. Ukat yaqha reunión kunas utjixa, sapa grupo utjaraki. Grupo de casados, waynuchunaka, yatiqirinaka, ukat aka iglesia tuqinxa utjarakiw diáconos, ukar jupanakax reunt'asipxarakiwa. Ukat yaqha gruposti uka guía de zona, jay ukhama jupanakax reunt'asipxarakiwa. Ukat walja reunionanaka utjaraki. Ukat uka reunionat kunas yaqha reuniona utjarakiwa. Reunión ukax mä juk'amp importante ukaxa, comunión personal sat. Mayni, mayni jumanaka akar jumanampi aruskipt'ir jutaptati? Mä maran qawqha kutis jutapta? A ver, mä maran, khitis may kut juti, a ver, ampar luqtapxam. May kut maran, a ver. A ver, amuyt'apxam. Jumanakax mensaje tuqi apt'anipxarakisma, pero jumaxa jan uka mensajer jumanakaxa confiyt'asipxamti, ukat walja mensajenakaxay purintanchi. A ver, khitis may kutanaki, khitisa may kutaki jutatana aka iglesia tuqiru nayamp aruskipt'iri. Jumanakax tal vez sapxarakista, pastora ancha ocupataskiw sasa, ancha walja lurañanakaniw sasa, janiw ukhamäkiti. Ukat Argentina tuqitpacharakiwa jawst'anipxarakita ukaxa, comunionataki. Ukat cultur saraña, reunión, ukat comunión personal, sap sapa nayampi, jay ukhama. Kunats na uk parltxa. Kunapachatix jiwasaxa colegio tuqinxa primaria jay ukat colegion kuns jiwasax nayraqat yatiqtanxa. Kunsa abecedario jay uk. Ukat abecedario tuqti jan sum yatiqkasna ukaxa, janiw jiwasaxa segundo grador jiwasax maqkarakisnati. Ukat primer gradonti jan abecedario sum yatiqkasxa, janipi segundo grador maqkasnati, janiw ukat jiwasax kuns intintkañänitixa. Uka primer grado uka tuqinxa, ukpanpi yaticht'askarakixa, ukat primer grado jan aprobatäkaspa ukaxa, segundo gradox janiw yatiqkaniti, ukat p'iqi usuyakixarakiwa. Jumati sapa nivel maqañ munapxasta maya paya jay ukhamaxa, jumanakax suma yatiqt'apxañmaxa. Jumanakax vida de creencia uk jumanakax yatiqt'añ munaptati. Jumanakax uka situación jan walt'äwinaka, ukanak jumanakax p'amp'acht'añ munaptati. Jumanakax uk munaptati, hermanonaka. Janit jumanakax uk yatiqañ munkapta. Colegio tuqinxa ukatrakiw jiwasaxa mä qullq panktan jupanakax profesional, jay ukham jupanakax mist'añ munapxarakixa. Ukatpi aka iglesia tuqinxa vida de creencia utjarakiwa, paso a paso nivel yatiqt'añataki. Ukat jiwasaxa uka jan walt'äwinak pampacht'akirakisnaw. Aka iglesian mä ch'amjakirakiwa, ukata jani colegiomäkitixa. Ukatxa saraktanwa, hermana, juma segundo nivel, jumasti universitarioxarakta, ukat yaqha nivelaxarakiw sasa. Yaqhip hermanonakaxa jichhakiw jutapxaraki. Ukat yaqhip hermanosti mayja 20 maranakaw akanxarak, ukat kun sapxarakinsa, dinosaurio sasarak ukat. Kunjamsa, uka kamsañs munixa, wali antiguoxaspa ukata. Jay ukham sañ munaraki. Ukat machaqanakas utjaraki. Machaq jaqinakatix kunas askixa, Tatitun arunakap jiwasaxa ist'ayaña, jay ukaki wali. Pastoranakaxa sapa cultonxa mä arukirakiw jupanakax ist'apxaraki, janiw. Kunjams jiwasa, kuna chuymampis jiwasa jutanxa, uka jan walt'äwinak nayax p'amp'achtañ munta, janiw ukanak munxti sas, jay ukhama. Jiwasa, jay ukham, ukakas chuymanïtanwa. Ukat yaqhip hermanonakax sarakiwa. Aka Caín, Abel nax walj ist'xarakta sarakiw, yaqhip hermanonakax saraki. Caínaxa, uka, kunti puquchki jay ukarak jupa ofrendan sapxarakïnwa, ukat vueltat ukakirak parlaski sarakiw, yaqhipax saraktanxa. Ukat mä ur, ukhamarukirakiw chhaqt'ax ukat sarxakiraki. Ukat wali importanterakiw domingo aka cultur jutañax, hermanos. Jumanakatakix wali importante. Jupanakax uka suma ch'amancharaki, ukax ch'akha tuqi, janchinaka, jay ukhamarakiw ch'amacht'arakix. Tal vez jumanakaxa, kunarus jumanakax jusha chuyma irpt'apxaraktaxa, kuna jan walt'äwinakaru, ukaruw jiwasax chuyma jaqt'araktanxa. Ukat jiwasax kuns, ukat lup'irt'araktanxa. Ya, ukhakamakixpan aka utjañ vidax saraki jiwasa arsxaraktanxa. Uka jan walt'äwinakaxa, taqi, taqi kastatwa ukaxa walt'askarakisna, pero jiwasaxa janiw ukham awisp'urasax lup'xaraktanti. Ukat akar jiwasax aka sikt'asa, ist'asa, jay ukhamampiw jiwasax uka jan walt'äwinaka p'amp'acht'arakisna. Tatitux kunamti parlkistuxa sumata, jay ukhama jiwasaxa uka jan walt'äwinak p'amp'acht'arakisna. Ukatpï jumanakaxa uka culto tuqir jutapxañmaxa ist'añataki, ukat culto tarde tuqir domingonakax ist'apxarakispa, culto yaqharakiwa miércoles uru, jay ukhama. Ukat jiwasaxa ist'askaraktanwa, Tatituxa jiwasan juchap laykurakiw jupax jiwantxarakitana, ukat uk jiwasax entiendesktanwa. Kawkhans jiwasa pantjastanxa, jani aka chuyma manqhar jiwasax creesktanti, ukawa jan walixa. Ukat hermano Justo, nayaxa entiendes ukxa, ukatxa saraktanwa, kunatrak ukat jan Tatitux nayan vidajar jan kuns lurjpacha sasa. Ukatwa importantexa cultur jutaña, reunionakar saraña, ukata comunión personal, uka juk'ampi importantexa, nayamp aruskipt'asay ukhama. Jichhär mirjaxa Génesis capítulo 4 uñjt'arakiñäni, versículo 3 ullart'añäni. Versículo 3 ullart'añäni. Mä qawqha tiempoxa, paxsa marux Caín yapupatwa achunakap aptani Diosar ofrendañataki. Abelasti mä ovejanakaprakiwa suma lik'i uka aparakïna. Ukatxa qharsusina lik'ipax Diosaru luqtapxarakïna. Ukat jupanakax ukham, versículo 5-ur sapart'añäni. Tatitux pä ofrenda uñjarakitana. Khitirus katuqt'arakitanaxa. A ver, ullart'apxañän taqini, 2, 2, 3. Ukhamampiw janiw Cayinarux ni ofrendaparusa Diosax sum uñkatataynati. Ukatxa Cayinaxa wali colertasirakitana. Ukhamampiwa mayti. Versículo 5-nxa Cayinaki ukakirakiw mistu. Versículo 4 jakwachu. Ukat Tatitux uñjarakitana. Wali suma Abelaru, ukat ofrendaparu. Tatitu Abelan ofrendap uñjasa ukax wali suma jupatakixa k'uchirt'arakitana chuymapa. Abelan ofrendapawa pä cosa akan utjixa. Abelaxa aptarakitanwa iwija, wali lik'i iwija aparakitanaxa, ofrendatakixa. Tatituxa uka ofrenda uñjatasaxa, wali k'uchikirakïnwa. Versículo 4. Ukatxa Tatitux uñjarakitanawa Abelan ofrendap ukax jupatak wali sumakirakïnwa. Tatituxa Abelan ofrendapraki sum uñjatatana. Tatituruxa wali suma, suma gustxatana Abel sasa. Abel jaqiw jupar gustxarakitana kunti jupax churkatana ukata. Tatitutixa kunapachatixa Abelan ofrendap uñjatan ukaxa, Tatitux kun jiwasan uñjixa, manqha chuyma, chuympi Tatitux uñjt'arakixa. Tatitux chuym uñjasaxa ukatpi jupana ofrendap jupax wali sum munatanax. Pero Caínan ofrendap uñjasaxa kuns kamacht'arakitanas. Kunans jupa uñjarakitanax Caín chacharuxa. Jan waliw sasakirak uñjatana. Jan waliw sasa. Tatitu uñjatana, jan waliw sasaxa. Jan waliw sasarakiwa, Caínan ofrendar uñch'ukxatanaxa. Kunsa Caínax apanxa, kunti aka, kunti jiwasax puquchktanxay ukarakiw Caínax apariktana. Kunas jan sumäkpachanxa, chuymapaw jan sumäkanti, ukarakiwa, ukarakiwa jan walïkanti. Jichha uran hermanonakax apanirakïnwa ofrenda, ukat taqikun apanipxixa. Pero kuns Tatitu uñjasix nayraqatanxa, chuyma, chuyma uñjarakixa. Ukat aka qillqatapanxa Génesis capítulo 4 ukan jiwasax ullart'arakisnawa. Tatituxa janiw jupatak askïkanti Caínan chuymapaxa. Kuna chuymanïnsa, kunakas chuymanïnsa Abelaxa, kunakas chuymanïnsa Caínaxa, jay ukaraki Tatitu uñjanixa. Tatitux janiw jupatak askïkänti, kuntï Cayinax ofrendkatän uka. Sapa mayniwa kunamti lup'ki jay ukhamakiraki amuyt'aptaxa. Yaqhipanakax sapxiwa, akax jan sumakixaraki ukat ukhamax sakiraki lup'irt'awraktanxa. Kunatsa Tatituxa Caínan ofrendapa jani sum uñjkatana. A ver, thaqtañäni Hebreos capítulo 11, uk thaqtañäni. Hebreos capítulo 11, uk thaqtañäni. Katuptati. Capítulo 11, versículo 1, ukatpach ullart'ari. Aka Hebreo capítulo 11 tuqinxa, kunats parlixa, fe, ukatrakiw akat parlixa. Jiwasaxa fe uka tuqitxa taqi kun lurt'arakisnaxa. Jiwasax yattanwa fe ukaxa wali importanterakiws. Ukat aka, jiwasa akar jutasaxa fe, jay uk yatiqañ muntan ukat. Jiwasati uka chuymaxan utjani fe ukaxa, taqi kunwa jiwasax p'amp'acht'arakiñänixa. Jiwasa aka iglesia tuqir jutasax uka chuymampirakiw juttanxa. Hebreo capítulo 11, jay ukatrakiw parlaraki. Kamsañs mun ukaxa, jan jiwasa uñjtanti, fe, jan jiwasa uñjtanti, pero jiwasaxa muntanwa, muntanwa kunamsa utjañ munjtan jay uka. Ukat jiwasax jan uka fe uñjasasaxa, ukat uka fe, uka tuqitsa jiwasaxa kunti munjtanxa, jay ukhamraki lurt'asini. Ukatwa taqi kuna jaqiw fe, jay uka chuymapan utjañ munarakixa. Pero Tatituxa fe tuqitxa taqi kunwa p'amp'acht'arakini. Ukhamat hermanos, amén. Jiwasan utjawisxan jay ukhamwa utjarakini. Uka fe tuqitxa jiwasaxa amuyt'arakisnawa. Kamsis yaqhip hermanonakaxa janiw entiendeñ atjti sas. Ukat no puedo entender, pastor, sapxarakiw. Aka mara qhiphaqtanakaxa sasnanwa aka kunanti jakawixtan ukaxa cuadrado sasaraki jiwasa lup'isnanxa. Ukatwa jani jayaru sarkapxarakisnanti. Pero khitis akham katjatana. Khitis katjatanaxa. Khitisa. Khitis norteamericanor jikxatatana. Janiti. Khitisa. Juma yatiptat kunams jikxatatan. Taqiniw lup'irapxänwa, khititi jayar sarirïkaxa, janiwa kusäkanit jaquqtxaniw sasakiraki. Janiw, pero ukhamäkänti. Fe ukaxa, certeza, ukat segururakiwa. Sasna, ukat aka tierra tuqi ukax muruq'ukirakiw sasa. Ukat jupax viajer saratarakitana, ukat katjarakitana norteamericanoxa. Yaqhip hermanonakax jani entiendeñ atkiti, ukat akan kamsisa, por la fe sarakiwa. Munasiña, munasiña, yaqhipax sarakiwa, janiw munasiña utjkiti. Ukat mä waynuch uñkatasasti, wali munasiña utji, ukat sapxarakiwa, nayaxa munasiñanïtwa sasa. Kunams munasiñanïsnaxa, fe uka tuqitwa. Fe tuqitxa kun sumanaka. Kunapachatixa jiwasaxa chacha warmi nuwart'astan, ukatxa, jupaxa kamsasna sas fe tuqitxa, Tatitunar uk churituxa. Tatitunar uka warmi, uka chach churitu sasaraki. Ukatxa ayuda idónea, ukham, yanapt'iri, yanapt'iri. Kunamats ukham jiwasaxa chuymaru purt'ayasnaxa, fe uka tuqita, ukatu. Ukat fe tuqitxa jiwasaxa, taqi kunraki jiwasaxa entiendxarakiñäni. Juma uñjtati uka silwila q'unak kunams Tatitu yurirpacha. Bicho, animalanaka, jumanaka, jumanaka uñjaptati kunams uka chuymasaxa, kunams uka chuymasaxa jiwasanx sapa ratu palpitaski, jay ukhama. Kunams jiwasa ukanak entiendt'apxarakismaxa, fe tuqita. Khitisa, yaqhipa sikt'arakitu, pastor, nayax jan entiendti kunamats janq'unaka, ch'iyaranaka, ukhamanak utjpacha akanxa sasa. Ukat yaqhipax sarakinwa, Tatitux mä phayaskpachanwa. Ukat yaqhipasti ancha, ancha qhathitaxaraki ukat ukham ch'ara, ukat yaqhipasti jan suma qhathita, ukat ukham mayja q'illamakirakix sasa. Waljani ukham parlapxi. Pero kunasa wali importantexa, fe, uka tuqitwa. Tatituxa poderoso, Tatitux nayan dueñoxaw sasa. Aka Tatitun arunakapat qillqataski, jay ukatpï jiwasar utjayistuxa. Jiwasan utjäwisanxa, taqi kun jan walinakaw jiwasar utjistu. Ukat kunamsna uka qullqxa, kawkits apanixa. Kunamsna aka jan walt'äwinak sum lurax kamachasa sistan. Jiwantxawa saraki, jiwasa lup'tanxa. Pero fe tuqitxa, jiwasax entiendt'arakisnawa. Ukat uka enemigoxa, Tatitu chuymapa mayst'ayaxarakina. Jiwasa fe tuqitxa, ukaxa aka parlasa, Tatitux chuy mayst'ayaniwa. Versículo 4. Versículo 4, ukanxa Caín y Abel, jay ukat parlt'arakix. Kunamats ukhamäpachan, Caín ofrendpap jan munkpachanxa, Abelank uk munarakitansa. Jach'ank Eva warmixa, ukhama warmix usuri. Ukatxa, Tatituxa jupa arst'arakitana, ukat ofrendanak apxarakitana. Kunats Tatituruxa Abelan ofrendapa jupax wali khusäpachanxa. Kunapansa, por la fe. Jayku, fe tuqitrakiwa. Abelax yatxarakïnwa, Tatitux nayarux, nayaxa, nayan ofrendapax aceptaniw sarakiw Abelax sänxa, ukat jupaxa yatxänwa ukxa. Ukatxa ofrendapax jupan kunansa oveja, wali lik'i oveja, jay uka. Ukaxa Tatituwkaspas jay ukhamarakïxanwa ukaxa. Mä iwijama. Ukat Abelaxa sarakïnwa. Sarakïnwa mejor ofrenda sasa sarakiw, wali sumäka sasa. Tatitux munaskaniw sasaraki jupax. Ukat uka fe tuqitxa, Tatitun fe tuqitxa, ukatwa Abelaxa, jay uka chuymampirakiw uka ofrenda aparakitana. Pero Cainasti, janiw fe ukanïkanti, ukata Cainaxa janiw Tatitun arunakpaps ist'añ munkarakïnxa, ukat Abelax jupax, kunsa jupaxa uñjarakin chuymapax kunamansa, kunti jupa lurañ munki, jay ukakiraki jupatak askïnxa. Jichhüranxa, jichhürakanxa, janiwa Tatitun luräwinakpapi lurjtanti, sino kunti jiwasa lup'jtana, kunti jiwasaxa munjtana, jay ukhama jupa irnaqañ muntanxa. Janiwa sisktanti Tatituxa nayanak jiwasanakana juchanaka layku jiwasax jiwt'xarakitan sasa. Tatitux jiwxarakitanawa jiwasan juchanchäwinakata. Ukatxa uk irptaraki sarakin. Ukatwa Tatitur jay ukampi walikïskarakiniw, jay uka chuymanirakiw Abelaxa apatana ofrendapa. Cainasti pero janiw ukhamäkan, kuna chuymanïns Cainaxa? Janiw jupax ist'añ munkarakitänati, kunti Tatituxa chuymaparu parlaskan ukxa, sino Cainaxa kunamti jupar lurañ munki, jay ukhamakarak jupax arktatänaxa. Facil-jamaki ukatxa jichhürunxa waljaniwa saraki nayaxa, kunti jupax lurki, jay ukakiraki jupax irptañ muni, ukakiraki jupax irnaqañ muni, Cainjam ukat, jay ukakirakiw Tatitur iñacht'ayañ munixa, ofrendajam ukat. Tatituru ukax, Tatitutak askit janich, janiw askïkiti. Janiw munkanit ukxa. Aka arumirjanxa, jiwasa istanwa Abel utjäwipata. Ukatxa Abelaxa fe tuqitwa ofrenda churarakitana. Suma, taqit sumäka apatana ofrendatakix. Kuna ofrendas juk'amp sumaxa, por la fe. Tatitun yuräwinakapa, ukapi suma ofrendaxa. Ukatxa apañsawa, apañsaxa ofrenda. Ukat jay ukas kikpakirakiwa, ukat aka iglesia tuqir jutasinxa, jiwasax sistanxa. Nayax aka arunak ist'ayawa, naya ak luraxa, naya Tatitun arunakap ist'ayaxa, nayaxa aka Tatitutak q'uchirt'axa, ukat jay ukham jiwasax saraktanxa. Ukat iglesia jutasax kunamasa, Caínas kikpakirakiw. Jiwasan suma, suma chuyma. Nayax ofrendarakiwa. Walja qullqi sarakisistanxa. Ukatxa naya tiempo apst'asirakixa, uka actividadanakar sarañtaki, cargoniyawa, jay ukham. Walikiski ukhamaxa, pero jan uka chuymampi. Uka Caín chuymapampi uka kikpaxa, janiw Tatitux katuqkaniti. Naya aka cultur jutasaxa, janiwa nayan munaña ukäkiti, sinoxa Tatituna munañapawa. Ukat jiwasaxa, a veces por eso uñch'uktanxa, novela, ukanak uñch'uktanxa. Ukat ofrendasinxa, nayaxa, jan waljamaki lurañ munxtay ukhama. Ukat kunams jiwasa sisnaxa, Tatitunarak churitu sasa. Tatitu Dios jay ukatpi na ofrenda churta. Tatitun arupa nayax uka Tatitun arunakap ist'askta. Tatitux ukham munanit, janich munani. Munanipï. Amén, hermanos. Fe. Fe de Jesús uka. Fe uka tuqiru jiwasax irptañsaxa. Pero jiwasati kunti lurañ munxtan ukham irptañan ukax janiw Tatitux munkanita. Tatituruwa aka jupan arunakapa ist'añ muntan. Jiwasati Tatit nayraqatar ucht'añänixa, Tatitux aceptaniwa. Uka Génesis capítulo 4-nxa khitits parlixa, Abel. Abelats parlkaspay ukhamakiw, pero janiw ukhamakiti. Khitits parlixa, Caín, Caín tuqitwa sumpach parlarakixa. Cainatwa walj parli, ukat jupapi protagonista jay ukhamaxa. Cainatwa jiljpach parlt'arak aka Génesis capítulo 4. Khitis protagonistaxa, hermanos? Caín. Cainatwa waljpach akan parlarakixa. Jiwasanakjamarakiw Cainaxa. Jani fe ukanïkanti. Ukat Cainaxa rawïtasxarakitana. Ukat rawïtasasti jilaparu jiwayxarakitanawa. Ukat, aunque jupasa jiwayxatan, jupax janiw ukham asxitkarakitixa. Génesis capítulo 4, versículo 9, ullart'añäni. Ukat Tatitux sarakïnwa, kawkinkis jilamaxa sarakïnwa. Kamachtas jilamaruxa sarakïnwa, uka Tatituxa jupar sikt'arakïnwa. Jumata aka ch'alla tuqun yuriskataxa janiwa kunas sumäkanit sarakïnwa. Ukat Cainxa sarakïnwa. Abela jiwxarakitanaw. Caína jiwt'ayxarakitana Abelaruxa. Abelar jiwt'ayasasti, igualuki colerataskarakinxa, Tatit tuqi jupax. Jiwasati kunapachatix salvación uka tuqtanxa, ukat jiwasaxa agradecimiento qham ukatxa, jiwasax suma lurañanakpi lurt'añ muntan, suma lurañanak irnaqt'añ munaraktanxa, pero jiwasa kunti munxtan jay ukakirak lurañ muntan ukatpi, Tatitux jiwasaru jan uka ofrendanaks, jan kuna luräwinaks aceptkarakistati. Pero Abelasti mayja chuymanirakinwa. Kunapachatix jiwasaxa taqi chuyma jiwasa arktaña ukat, aka mayja parlañjamakixaraki ukat. Kunapachatix jiwasaxa wali chuyma irptañ muntanxa, juk'amp jan sumamakixarakiwa. Ukatxa, Tatituxa janiw ukham munkitixa. Ukatxa Caínar sikt'atanaw Tatituxa. Kawkhankis jilamax sas ukat. Kamsas Caínax sixa? Kamsisa? Nayasti jilaxan iñjiripati sarakinwa. Caínan wali colertatarakinwa. A ver, uñjañäni versículo. Versículo 8. Mä urux Caínax Abelan jilaparux sarakinwa. Pampar saraskañäni sasa. Ukhama kunapatix pampachani, pampakasipax ukchaxa Caín Abel jilaparuwa nuwjana. Jiwayanaka, ukatsti Tatituxa Caínaruxa jiskt'anwa, kawkinkis Abel jilamaxa sasa. Caínasti sarakinwa jiwasax yatiq janiw yatxti sasaraki jupax sarakin. Ukat Caína jilapar jiwt'as kuns luratana Caínax. Ukat liqt'araktanaw. Tatitu, nayax juman parlañ muntha sasa. Ukat jupax colertatarakinwa, ukatxa. Ukat kamsas sarakinxa. Sarakinwa, nayaxa sistwa, aka ofrenda jumax wali aski katuqan sismawa, ukat jupax colertatarakinxa, jay ukham sas arsunxa. Ukat jupax imasiskan chuymaparu. Uka chuymapari imataskarakiw kunamats ukham colertaspachän sasa. Tatitux parlarakinwa sasas, Caín, kawkis jilamaxa. Sarakinwa, kawkinkis jilamax. Caínax sarakinwa, janiw yatxti, kawkinkaskchixaya sasa. Nayas jupan iñjiripati, sarakiw sänxa. Iglesianxa Satanasax wali astuto, jay ukhamarakinwa. Kunats Caínaxa akan protagonistaxa, Tatitux juparuwa taqi kun churañ munanxa. Pero Tatitux Caínarux wali munanxa. Pero Cayenax kuns jan walurxatänaxa, chuymaparu taqikun jupax imasxatäna chuymaparu, ukaru, ukata Tatitux jani kunti churkatän ofrenda munkarakitänanti. Ukat Tatitux sikt'arakinwa, Caín, kawkinkis jilamaxa sarakinwa. Ukat Tatitux sarakinwa. Janiw Tatituxa, juma jiwayta jilamar jay ukham sas arskarakinti. Tatitux mayj sarakinwa. Kamsasras Tatitux sarakinxa, mayj sarakin. Jumaxa uka wila wartäwi aka ch'alla tuqir sarakis jay ukham sänxa. Ukat kamsasa, jiwasax chuymasar irpxantañjamäxarakiwa, nayax jan wali jaqïtwa sasa. A ver, may thaqtarakiñäni. San Juan capítulo 3, uk thaqtarakiñäni. San Juan capítulo 3, versículo 16, thaqtañäni. Uk ullart'añäni. Ukat Tatituxa, jiwasaruxa, kunams munarakistuxa. Kunapachatixa jupax jiwantawayi jiwasan juchasata. Ukat jiwasax kunsa, jiwasax sasnaxa, Tatitunarux wali munitu. Pero Tatitusti jiwa jupanxa, jupan mä wawap jiwasar khit'anistuxa akaxa pecadonak maysar p'amp'acht'xañataki. Ukat jiwasax kuns lurañsnaxa, jiwasaxa aka chuymaru jiwasaxa creeñsna. Creer, jay ukakirakiw Tatitux muni. Versículo 17 sarakiwa. Ukat kamsarinsa akanxa, Tatituxa, janiwa jiwasaru siskanti, jumasti jan suma jaqi, janiw ukham jupax siskanti. Jiwasarux kunamsa, jiwasaru, jiwasax uka jan juchaniñataki, jan suma jaqiñataki, janiw juparx, Tatitux jay ukham lup'iwinakataki jupax wawap jiwasar irpt'ayankistantixa. Tatituxa luz, jay ukhamarakiwa. Ukatxa, jan jiwasax ukax, uka ch'amakanakan utjañataki. Ukax kunamans uka ch'amakanxa, mayja lip'intasisa, imnaqasisa jay ukhama. Pero jiwasax kunamatansa, Satanasa jiwasax engañt'arakistuwa. Kunams jiwasa utjtanxa, pecadonit sasa utjaraktan. Ukat jiwasasti luzjama, luz jay ukham uñacht'añ munta ukatxa, ukat aksar maysar irpsxaniñataki sasa. Chachanakax khitirs munarakinx sarakiwa. Kunams jiwasaxa, uka tiniebla tuqir muntanxa, kamsasas arstanxa, nayax jiwtayastwa, jaqikunams uñkatistan, jay ukham jiwasax lup'tanxa. Jay ukawa tinieblar munaña jay uka. Versículo 20. Khititi jan suma luräwinak lurixa, ukaxa janiwa luz uk munkiti. Kunams ukhama irnaqapxixa secreto, jay ukhama jupanaka utjapxi. Jani khitiris yatiyañ munkapxiti uka. Chuymar imasktan jay ukas kikpaki. Akanxa utjiwa seminaristas jay ukham ukat. Janiwa panin yaqhipax sarañ munkit, sino sapaki, sapaki sarañ muni. Ukat yaqha jaqinakasti trabajo may sapaki lurañ munapxaraki, kunats ukham munpacha, yatiptati. Chachamp warmimpisti kunamas. Taqikunpi lurañapa, panin manq'añapa, celularas junto, nuwt'asins panpachanirak nuwt'asiñpa, jay ukhama irnaqañapaxa, taqikuna pay. Janiw kuns yatiyañ munkapxitixa. Versículo 20, ullart'añäni. Khititi jan wawlinak lurkixa, janiw luz uka tuqi qhanartañ munkitixa. Ukat jiwasax fe tuqitxa, janiw Tatiturux ukax sumäkiti Tatitutakix ukaxa. Akar kunams munixa, uka luz tuqir jutasinxa, ukat luza tuqir jutasax kunamasa, uñjtanwa, taqikun uñjtan aka, jurmat'isis mistusinkaraktamwa, taqikun akar jumax manchanitawa sas ukat, ukax taqikun uñjasixa luz tuqinxa ukat, ch'amakansti jani sum uñjaskiti. Pero kunapachatix jiwasax ch'amakanak irnaqañ muntanxa, jani kunas uñjkitixa, jani kunas uñjaskiti. Ukatxa, aka luza tuqir jutasasti, ukatsti, kunams jiwasar uñacht'ayistuxa, jumaxa jiwantaskakismaw saraki, ukhama Tatitux uñacht'ayistuxa. Thaqtañäni Efesios capítulo 5. Uk thaqtañäni, a ver. Efesios capítulo 5, thaqtañäni. Efesios capítulo 5, versículo 8, uk thaqtañäni. Yaqha urunxa jumaxa ch'amakakirakiyätaw, jichhasti luza tuqiru jutxarakta. Kamsisa aka qillqatanxa, ukat akanxa salvación tuqita katuqasasti. Ukat yaqha urun jumaxa ch'amak tutikirakitu, jichhasti janiwa Ukhamaxtat jichha akar salvación katuqasasti jumax luz ukhamaxaraktawa. Ukat jiwasaxa facilakirakiw Satanasampi jiwasaxa engañt'astanxa, kunamti lup'jtan jay ukanakaru arktañ muntanxa. Tatitux kunams juparu kawkhams munistuxsas uñacht'ayistaxa. Jichhasti jiwasaxa luz ukhamätanwa Tatituna wila wartäwipata. Jichha kunam sarnaqtanxa, hijo de luz jay ukhama. Entonces, ukax sänwa transparente, ukax taqikun iñacht'ayxaña sasa. Uka secreto jay ukhama irnaqañ muntan ukax janiw Tatitut jutkiti ukax, hermanos. Jan jumax ukankamti uka ch'amak utjäwinakan, jan jumax ukankamti sarakiwa. Uka trabajokunasa. Obras, jay ukham sara. Obras infructuosas, jay ukham sarakiwa. Yuriwirinaka kunaxa, kuna lurañasa, uka tinieblan janiw utjkiti, janiw ukham munkiti Tatituxa. Satanasax jiwasa kunamti tinieblan utjkanxa, jay ukanrakiw Satanasax wali kusisiñanaks, jupax wali kusisitaki sarnaqi, ukat jiwasaxa jan walt'äwinakar purt'araktanxa. Kunats jiwasax jani lusa tuqir sarañ munjtanxa, mayja, jani jan waliwinak jiwasa lurtan ukat p'inqachasiñjamaw jay ukanak uñacht'añax ukatpï jiwasax jay ukhamak irnaqañ muntanxa. Jiwasati luz ukar purt'añan ukaxa, luz ukax taqikun jiwasar uñjayxarakistanixa. Ukat kayna jupati kunamti lup'kan ukarakik lurt'atan jilap siwt'ayxarakiw, jay ukhamar jiwasa purt'arakisnaw sa, jiwasanakaxa. Ukatxa Tatitux kayinar sarakinwa kawkinkis jilamaxa. Ukat kunati jan askïkixa jiwasax sañsawa, janiw suma jaqïxti sas, jiwasax aka chuyma manqhatpachay ukham arst'xañasaxa. Khititi Caín tuqi jan aski arsun ukaxa, kamsisa, paqallq kuti, paqallq kutiw nax ukham lurt'arakix sarakiw Tatitux qillqt'atanaxa. Ukat janiw khitis ukham arskaniti. Janiw khitis ukham arskaniti, porque paqallq kutiw jupaxa sonso, sonso, sonso sasa sarakinixa. Efesios 5:13 uk ullart'arakiñäni. Akan kamsisa, hermanos. Taqikun kusanak lurjtan ukxa, aka lusa tuqit iñjatayxañän ukaxa, taqikuna uñjasxanix sas. Ukat ukarpi Satanasax jiwasarux engañt'arakistuxa. Jani kuns jiwasa arsktanti, pero Tatituw arsunixa. Kamsis Tatituxa, jutam, aka lusa tuqir jutam sas. Jan sumax ukaxa arusirakistaniya. Kamsañs Tatituxa Cainaruxa, kuns lurtaxa sarakiw sänxa. Ukat jumati uka tuq jan jumaxa jiskataxa, siguik jumax saskata walikiski, walikiski saxa, janiw askïkaniti utjäwimaxa. Aka iglesianxa utjarakiwa hermanonakaxa, janiw lusa tuqir sarañ munkiti. Ukat aka iglesiar tuqas jutasaxa, jiwasaxa arusis jan waljamakiw tuqxtan ukat, pero janiw, ukax askiwa, ukatpi jiwasax ukham jan suma luräwinak jiwasarux amaytasxarakistani kunti jan lurjtan, ukatpi lusa tuqir jutaña askixa. Jan jumax uka tutuki irnaqäwinak jumax ukwar saramti, sino lusa tuqir jutam. Jumanakar jutas aka iglesiar diácono, pastor, jay ukham jumanakar tuqipxirisma, pero janiw ukax jan suma walikiti, jupanakax ukham parlaptamaw, wali munaptmax jay ukat ukham parlaptam. Charmintixa aka sonido tuqiqa jan askikin ukat nayax tuqxaraktay. Nar uñjapxit ukaxa t'ijtawayxapxarakiwa. Porque kunatsa tuqirakiw ukata. Kunats pero arusixa. Kunats jupa ukham arusixa mejorañataki sasa. Pero ukham tuqitasaxa, jutit janicha, jani saraqt'awixi. Maysaru sarawixi, ukat na uñkat ukatxa, nayax iglesia tuqin utjarakit ukat, nayar tuqipxitan uka ratuxa, nayax mayst'xarakitwa sasta. Ukat Ukat kamstans jiwasa kuna lup'iwis purt'isuxa, janiw ukham nax askïjti, janiw walïjti sas ukat jiwasax uka thakhir katuntasax maysaru sarxaraktanxa. Jumanakati kunapachati uka luz uka tuqir sarapxätaxa, jumanakax katuqapxätawa. Amor de Dios, jay uka, kunams Tatitu munaskistu jay ukhama. Tatiturpini jiwasax nayraqat ucht'añsaxa. Ukat Tatitux jiwasar taqikuna yanapt'istani.